confusion i̱ wut kɛ mi la cɔal kɛ Riek Machar Teny Dhurgon, the current first vice president kä Republic of South Sudan, kua kä mec dɛl guɛc bɛ. Confusion ikɛ. A ji̱n mi ken rɔɔdu pal piny kɛ ruaacni ti la lat kɛ Riek Machar a lat ɛ kɛ. Ciɛ dee ŋa̱c i̱ wut ɛmɛ a confusion person. Let me go back kä 2012. Mëë wee Lɔw jiök kä Ŋil Kuaŋ Ŋɔlɛ. Mëë wee Lɔw kap cuɔ̱ŋ, Lɔw tëë ca gaatkiɛn pɛc, Lɔw tëë ca ɣɔɔkiɛn pɛc, cukɛ ko̱r kulɛ kap kɛ ɣöö ci jäpɛ cɛ kuakiɛn diaal cakɛ pɛc, go̱o̱r kɛn ɣöö ba kuakiɛn bɛ kɛn kɛ wä kɛ liɛm bɛ̈k. Cu Riek Machar jiɛn kɛ mission mi jakä ni jɛ a kumɛ Salva i̱ wär rööcni nɔmɔ. Guɛc ɛ riet ɛ ca bä lar. Yɛn dee yɛ mɛr ko̱o̱ri kɛ tɛr. Ɛn ɛ i̱ di kɔŋ. Kɛ ŋa̱a̱n ni mɛt Lɔw ko̱o̱r kä gar ɛ yɛ thiec ɛ Nuääri. Kɛ ŋa̱a̱n ni mɛt Lɔw ko̱o̱r ɔ gɛr ɣöö dee Riek Machar derɛ pa̱a̱tdɛ as a vice president kä Republic of South Sudan derɛ kulɛ play inɛ ɛn kuɔt. Ɛ jɛn ɣän vice president gatdun mi cɔal i̱ Riek Machar ɛnɛmɛ. Kä kumɛ Jinub Sudan. Mɛ ba ɛ ca ŋa̱c däk kä kuäärä Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bä yɛ bi luɔc ciëënikun. Mɛ jiääkɛ ca latdɛ mɛ la cɔal kɛ jäpɛ mɛ. Bi kumɛ te mi bɛ la̱t thi̱n bɛ kuakun diaal bɛ kɛ luɔc jɔk. Nɛmɛ mathi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö luɔcɛ jɔk. Nɛmɛ ta̱mɛ ci kumɛ jɛ ku tɛk seriously ɛ ɣöö jäpɛni ba liɛliɛn ba jɛ ŋɔth kɛ any kind of reason. A mi cakɛ bi luɔc jɔk kɛn ɣɔɔkun kɛ gaatkun kɛ everything. Kumɛ is responsible. Diɛw yɛ kɛ kä ruany tiɛ dee Riek Machar kɛ lat gɛr wä wee Lɔw jiök nɛnɛ. Dee yɛ mɛr kuur kɛ tɛr. Ɛn ɛ ti kɔŋ. A jɛr bee la nuɔɔn mi la buɔk ɛn kiɛ bee la gat tuɔt kiɛ bee la ŋuɔ̱t Riek Machar riɛl ya jama ni ku na wa thuɔk. Bee la gat tuɔt kiɛ bee la buɔk. Cɛ bee la vice president ni. Kɛ ŋa̱a̱n ni dee Lɔw mɛt ko̱o̱r tɔ. Kä Lɔw ca kuakiɛn ca kä naŋ a jäpɛ. Ca gaatkiɛn ti ca dap ca kä naŋ a jäpɛ. Ca ɣɔɔkiɛn ti ca yiɛn a gɔaa ca kä naŋ a jäpɛ. Their livestock ca kä naŋ a jäpɛ. Cu kärä cu prepare banɛ liɛl yɛn wä luɔc jɔk kɛ ko̱r. Aŋa ci Lɔw mɛt ko̱rä no one. Ken yɛn a guic mɛ lɛ yɛn a guic mɛ lɛ yɛn ya jiök Riek Machar a confused person. La mɛn dee lat la mɛn dara lat la ja pɛlɛ kɛn a lat bɛ kulɛ wä lat ni ti kɔ̱kiɛn gölä. I̱ ba kulɛ wee ci Riek Machar a lɔ wee jäkni mëë ca jakä Salva kɛ jɛ wee jɛ moc kɛ cop. I̱ ba kulɛ wee Gat Machar ca nɛy bɛ luäk. Kä jakä jɛ kɛ tet a president kä Republic of South Sudan. Kɛ ruacni kɛ Lɔw Nuäär kä Jɔŋley. A wä kä loc jɔk. Nɛmɛ bi kumɛ jɛ dal kä mɛ ca lat a Lɔw kɛ 2012. Cia bɛ kar a la duŋdɛ. Cuɛ ruac jɛ jäl kɛ kuäärɛ ëë ca kam jɛ. Yuɛ bi lath jɔk. Yuɛ ben kɛ diɔ̱ŋ yɛ. Mëë ya kiɛ di̱t ɛ rualɛ di̱t a. I̱ bo̱o̱r cäär ya wäda, i̱ bo̱o̱r cäär ya wäda, i̱ kɛ ti bɛ wec ga̱a̱c, i̱ cä waŋ, i̱ mɛn kɛ duɔth kɛ ga̱a̱c cua wi̱cda. Cuɛ cu ben nhial, i̱ ci gat a ben. Yɛn bia lo̱cdä wec ɣöö ca yɛ dee mɛr kuur kɛ tër ɛn dee i̱ ti kɔŋ. Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kä ruaadɛ ji̱ ram mɔ. Min i̱ jɛ diɛl guɛcɛ gɔaa, it make sense. I̱ ca yɛ dee mɛt ko̱o̱r kɛ tet ɛ nɛy ti kɔŋ ŋa̱a̱ni. Who are those guys that take Lɔw to war that they don't even know about? Who are those guys? Lɔw cikɛ kɛc kɛ ɣöö ca nyinkiɛn ka̱kä naŋ. Ce̱tkɛ mëë kɛc kɔn kɛ jalap ɣöö jalap i̱ cäŋ ɛ nɛ jiäk. Ca kɔn mɛt ko̱o̱r ɛ Kenya kɛnɛ Uganda kɛ Ethiopia. No. Ɛmɛ bä raan lɔc, late John Garang de Mabior, the founder father of the Sudan People Liberation Army. Ɛ wä banɛ yieth kɛ jalap bi cäŋ ɛ kɔn ɛ jiäk. Kanɛ jiök ɛ Kenya wä nyieenhi. Kanɛ jiök ɛ Uganda wä yieenhi. Kiɛ Ethiopia wä yieenhi. No. Confusion ruac ni Riek Machar, la ba ka tiɛt ɛ gɔaa. Ɛ wut mi very confused. Cɛ ben ɛ puc ala wä, bɛ ben destroy ni kɔn. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ kɛn ti diaal ɛ ti, mɛ jiäk kɛ society Nuäärä mɛ jɛ thil nhök. Kuɛ ti diaal kuɛ kɛ neglect. Puɔ̱nydɛ Riek Machar kuɛ ignoring, kuɛ jɛ ka̱m Nuääri lo̱ŋ. Kuɛ mi la cɔal i̱ isolate, la jɛ isolate ɛ jiäk. Ba jɛ wut dee wä näk ɛ cie mɔɔri. Kuɛ mi la cɔal kɛ nepotism. Kuɛ jɛ play too much. Te diaal ɛ ti cäŋ mi ca Nuääri jäkä kulɛ mi tetdɛ ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kuɛ a man of no integrity. A man of no mission. Nothing else but disaster. Ɛ one of the worthless leader I ever seen, I never heard in the history of Nuer tribe kiɛ Junubin. Nɛmɛ kä ruaadɛ, wee nɛmɛ kä ruaadɛ, diɛlɛ jɛ guɛcɛ gɔaa. Derɛ ben display ni mëë ca lar ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ bɛ lat. Tɛrɛ bä moc kɛ duŋdɛ la jɛn i̱ ca yɛ dee mɛt ko̱o̱r ɛ nɛy di kɔ̱kiɛn. Nɛy di ku Lɔw lɛ mɛt ko̱o̱r, I have no idea. Ti la kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi la cɔal kɛ nhök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi la cual kɛ wä nɛnɛ cu raan yɔ̱ŋ nɔɔr. A ram mi jiääk a ram mi tëë ti ɛŋu. Almuhim nhɔkɛ kɛ wec ɛnan a tekɛ jɛ. Ciɛ jɛn kualɛ nhɔk Tut Kɛw Gatluak ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan ɛ. Mɛ nhɔk kɛ Tut Kɛw Gatluak. A Tut Kɛw Gatluak, honor Tut Kɛw Gatluak, the security advisor to kuäär. Mi cuŋ rɔɔdɛ tämɛ pa̱ny a ku thil pɛ lar ɣöö nɛnɛ a ram cuŋ rɔ cuŋ rɔɔdɛ. Tut Kɛw Gatluak mi jɛ wee cuŋ rɔɔdɛ. Dee kɔn diaal ɛ bo̱o̱dɛ mɛni ɛ kɛn dhuak ni Ethiopia te dee kɛ wä bo̱o̱d thi̱n. Kɛ ɣöö Tut Kɛw Gatluak ciɛ wut mi la ji̱ a ignore. Ciɛ ji̱ wut mi la ji̱ a isolate. Ciɛ nepotism. Ciɛ wut mi dee ji̱ neglect. No. Lɛ riɛk kɛ ɣöö mi ken cop tet kɛ wut kɛ mi la cual kɛ Tut Kɛw Gatluak. Mi ken riɛkdu cop tet kɛ wut kɛ mi la cual kɛ Tut Kɛw Gatluak kä ruaadɛ. But mi ci cop ku Tut ɛ jɛ te mi ci ja cop ku Tut cɛ thuɔ̱k. Riɛk kɛ jäl kɛ ji̱ mi la ja thɔɔlɛ. Ram ɔ ram mi teti. A ram mi nhɔk nɛy diaal kɛɛl. Kɔn nhɔk nhɔk a nɛy diaal kɛɛl. Kuoth a jɛ nɛ ca ɣɔw. Kuoth a jɛ nɛ tɛ̈r raan. Mi nhɔk lɛ ni jɛ kɔn mi lan nɛ la dɛɛ dɛrɛ kɔn. Tut Kɛw Gatluak cɛ ji̱ ignore. The man of his word. The man of his mission. The man mi ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö human mi go̱o̱r a duɔ̱ɔ̱r kä ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r ga̱a̱k kɛ jɛ. Lat kɛ jɛ ɛ Honorable Tut Kɛw Gatluak, the senior advisor to president kä security. Lät Tut Kɛw Gatluak. Ti ti thilɛ kɛ kä Tut Kɛw Gatluak. Kä ti ti ka kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Mɛ kulɛ jiäk kɛ nyin kɛ. La ji̱ a neglect. La ji̱ a neglect. La riɛkdu la ja ignore. Puɔ̱nydɛ la mi la cɔal i̱ isolation bɛ ji̱ isolate. Ɛ dee ɛ derɛ ji̱ wä guir kɛ cië muɔɔri. Ɛn bɛ rɔɔnɛ mɛ gat i̱ liɛlɛ kɛny dhɔl cië lɛŋ. Gat i̱ yɛr ɛn kumɛ dan gat ɛŋu yɛ liɛl ɛŋu. La Riek Machar ɛ wi̱i̱ a lät cië muɔɔri. Bɛ go̱ri ba ji̱ isolate ɛ ba ji̱ däk ɛ ba ji̱ däk. Ɛ jɛn ɛ kulɛ wuur kɛ dho̱l ɛ dan ɛ bi ciöt ɛ wä to̱l ɛ bi liɛl nyiman ciöt ɛ wä to̱l kä ma ker ka gua̱ŋ. Kä juɔc kɛ yɛn ɛ wä thɔrɔw. Kɛ kɛn nyɛ Riek Machar. Riek Machar tëëkɛ neglect. Ɛ negligent person. Ɛ ignoring person. Ɛ isolate person. Ɛ mi la cɔal kɛ nepotism human being. Kɛn yɛ guici. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in a riɛk kɛ thoŋ na. A ɣöö mi la cɔal in nhök. Nhɔk raan kɛ ta̱a̱n te jɛ. Nhɔk kɛ ta̱a̱n te jɛ. Lät ni ɛ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱n te jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cä lar mandan. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi ŋä luäk rɛy riɛk kä dämɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Cu kɔn lo̱ŋni ti la camä. Nhɔkä kɛ kɛ kɛɛl bikɛ rɔ kulɛ wä gɛr yɔ rɛy ciɛŋädan ba rɔ kulɛ wä gɛr. A kɔaŋ a la maath ɛmɛ ko̱ŋni ɛ ɣä. A tap a la maath ɛmɛ ko̱ŋni ɛ ɣä. A ciek a la luɔmä kɛ yio̱w ɛ no̱ŋni ɛ ɣä. A kuan a la camä no̱ŋni ɛ ɣä. Mi go̱o̱ri ɣöö bi ŋä gɛr. Nhɔk nyin kä ti kɔn tin jäl kɛ ɣä. Cuŋä lo̱k kɛ kɛ. And then yɔ a ku wee wä rɛy lätni kɔn bi jɛ kua̱r la̱r inɛ mɛ cä rɔɔdɛ lot ma dee jal lɛl kɛnɛ biɛ lɛ päl inɔ inɔ inɔ. Ram ɔ biɛ luɔ̱ŋ kɛ ciɛny. Ci raan dee mi ciɛny jiök wä kuil jɛ li̱m wä ruɔ ya. Ɣän dee ji̱ luäk kɛ yio̱w kä la maath ni kɛ kɔaŋ, la maath ni kɛ tap, la lom ni kɛ ler, la wi̱i̱ a cam ni kɛ nɛmɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ram mɔ cia dee mɛ mat a yaŋ a yɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ti tuɔɔk kä ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p nyaw näk kɛ cɛ li̱w ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö canɛ ri kɛ diaal te tekɛ jɛ lo̱k kɔn ɛ banɛ jɛ luäk kɛ kɛ. Bi thaay ɣöö dee nɛ nhɔk kɛ kɛ kɛɛl. Derɛ wi̱cdɛ kulɛ wä car kɛ ta̱a̱ tekɛ kɔn kɛ jɛ. We cannot do that. Ɛ jɛn mi ku society nuɔ̱ɔ̱ri today kuëlɛ tekɛ problem. Tëëkɛ association ti ŋuan ti ca form. They are not helping the member. But they are killing the member. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p in la ri kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱k ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Derɛ ku la duer mi tëëdi mɛ yian kɛ the Naath peace tournament leader T25. Ɛ duer mi tëëdi ca lat ɔ. Derɛ dee Naath peace tournament. Ɛn da̱a̱n ɛn ti put ɛn ti kur cuɔ̱ŋ lɛ lɛp wä bi society duŋ nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ ŋa̱r. Ɛŋu ca lɛl ɛ kɛn ɔ? Ma dee nɛy T25 dee kɛ yɛn kä kɛ mɔ ŋu? Kä liɛŋä jɛ walɛ mɛ cärɛ mi dee na ŋa̱r bä walɛ. Ku ŋa̱r cɛ pak kɛ Monday. Kä liɛŋä jɛ dee na ŋa̱r walɛ na thɛr kɛnɛ pa̱ny jiɛɛr. But ca kä lony kɛ Naath peace tournament leader te te kä policy duŋ ŋa̱rä. Kä mɛn yian kɛ kɛ ɛŋu luakä ɣä bia gɔ̱a̱r kä comment section gua̱a̱th ɛmɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in la ri kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na in Naath peace tournament leader tin kua football da ba play role nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ wa ca kɛ yɛn ɛŋu ci tuɔɔkɔ mɛ yian kɛ kɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in la ri kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nänä. Kua ɣa̱ ɣɔr useless claim kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kua jɛ lɛ guic. La kɔn mi ci kɔn participate thi̱n la kɔn ɛ claim kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ tämɛ gɔ̱rkɛ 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 kɛ jɛn South Sudan national basketball ɛmɔ. Inɛ mɔ i̱ yɛ duŋ ja̱a̱ni, inɛ mɔ i̱ yɛ duŋ ja̱a̱ni, inɛ mɔ i̱ yɛ duŋ ja̱a̱ni. Kä kɔn ci kɔn participate rɛydɛ. Dee kɔn ŋar Jinuɔ̱ɔ̱p mi tëë nɛy te go̱o̱r jɛ bi kɛn ɛ ŋar. Dee kɔn ɛ wä per ben i̱ ca bi ŋar kɛ ɣöö te ni ja̱a̱ŋ thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö te ni nuääri thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö te ni tɛ̈t thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö te ni cayni thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö te ni bär thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö te ni ji̱ kuec Jubɛ thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö te ni ti la cɔal kɛ thapuɔth ni kiɛ, I don't give a shit. All 64 tribe. Dee wä per ben kɛ ɣöö thilɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ti mɛ ŋa̱r ɔ. A ɣöö te kɔn kɛ gaat nuääri ti cuɔp kɛ rɛw thi̱n. Cia jɛ kui̱c. A ɣöö te kɔn kɛ gaat tɛ̈t ti cuɔp kɛ rɛw thi̱n. Cia jɛ kui̱c. A ɣöö te kɔn kɛ gaat ja̱a̱ni ti cuɔp kɛ ŋuan kärɔɔdiɛn. Cia jɛ kui̱c. Aa? Gat wut kɛ mi la cɔal kɛ Pan Nɔm Thɔr ɛn ku la star. Kɛ ɣöö bikɛ ŋa̱r kɛ gua̱a̱th tɔt bɛ ben ɔ yɔɔk kɛ 1 o'clock. Bikɛ ŋa̱r kɛ USA again. Kän yɛn ɛ guic. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ni nɛy ti kɔn tin bi ku la star bikɛ ku la champion wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kän go̱rkɛ tɔ. Therefore, dee kɔn wen ɛ nɛn ɛmɔ duŋ ja̱a̱ni. Aŋa ca pen wä ɔ ɛ wut däŋä. Kä mi ca leader wut däŋä mi ca kuany rɛydɛ ɛ yɛ köc. Dee kɔn ɛ wi̱i̱ a lar ɛ wä nɛmɛ yɛ team ja̱a̱ni. Team South Sudan. Mi te thuk tiɛcni kɔn diaal thi̱n. Tha̱a̱ŋ thuk tiɛcni nuääri thilɛ kɛ player ni kä basketball. Ciɛ mɔ te ji̱ kuec Jubɛ mɔ. Ciɛ mɔ te bär ɔ. Ciɛ mɔ te cayni mɔ. Ciɛ mɔ te ti la cɔal kɛ ŋa̱a̱ni tɔ latdɛ kɛ. But te tɛ̈t kɛ dhɔɔl rɛydɛ team ɛmɛ mɛ te kä Paris ɛ. Te nuääri kɛ dhɔɔl. Te ja̱a̱ŋ kɛ dhɔɔl. A ɣöö ci ja̱a̱ŋ ɛ ŋuan rɛydɛ ɛn ŋa̱r a jɛ lar yɛn ɛmɔ i̱ ca dɔmɛ nɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Garɛ nuääri garɛ. Kuanɛ negative, kuanɛ ka palnɛ. Kɛ ti la kɔn, ci li̱el nyimanɛ kɔn a participate thi̱n. Cɔl kɔn kumɛ jäŋä nɔmɔ, I mean, cɔl kɔn kumɛ South Sudan yɛ kumɛ ja̱a̱ni. When in fact, ti kɔn kɛ two vice president rɛydɛ. When in fact, ti kɔn kɛ two deputy chief of staff rɛydɛ. When in fact, ti kɔn kɛ one of the high power profile. Mi cɔal kɛ Tut Cau Gatluak mi lɛ National Security Advisor to President. Thilɛ gua̱a̱th wä President thi̱n ɛ cikɛ jäl kɛɛl. Kä cɔl kɔn ɛ i̱ yɛ kumɛ jäŋä. Kɔn liɛŋ kɔn rɔɔdan ciɛ jɛn kulɛ jiäk ɛ nyin kɔn ɛ. Ciɛ jɛn kulɛ jiäk ji̱n mi thilɛ ji̱ mi ci la̱t. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n of today ca ram mi thil luɔt. Ca ram mi thilɛ mi bɛ luäŋ ɛ lätni ca jɛ go̱r. Go̱r kɛ ni ram bi na wä no̱ŋ champion. Go̱r kɛ ni ram bi wec no̱ŋ na. Bi wec no̱ŋ mi gɔaa. Ca ram te qualification ca dee päl. I̱ wa useless mi liɛl ŋa̱cni mi kɛɛr i̱ wɛr kä Nyɔŋɔrɛ, mi kɛɛr i̱ wɛr kä Panɔm Ciɛŋ Dhuɔ̱ɔ̱r, mi kɛɛr ni wɛr ni kä Dhek Dhek, mi kɛɛr ni wɛr ni kä Wuraŋ, mi kɛɛr ni wɛr ni kä Yɔm kiɛ kä Thɔɔc kiɛ kä ca dee wä no̱o̱ŋ i̱ bɛ ŋa̱r bɛ kulɛ wä ŋa̱r di. La kɔn ti thil wala kɔn ka claim. Nɛy tin ŋa̱r ala champion kä South Sudan national basketball. Kɛ ti ŋa̱r kä NBA kä United States. Ci kɛn ɛ cuuth bikɛ wecdiɛn represent. Run mi wä ŋa̱r wä thuɔ̱k bi ram ɛ ben kä teamdɛ kä US. Bi ram ɛ ben kä teamdɛ. Ciɛ gat Panɔm Thɔr ni jiɛc la̱t Thɔr. Okay, ŋa̱r ɛ kɛ Charlotte. Mi wä ŋa̱r ɛmɛ wä thuɔ̱k ala wä Olympic wä thuɔ̱k. Bɛ luɔc gua̱a̱th ŋa̱r ɛ dɛk kä America. The same thing bɛ dhol tɛt ɛn ɛmɛ. Min ca dap ɛ jalap gat ɛn dɛ̈ɛ̈r ɛn dan bɛ loc gua̱a̱th ŋa̱r ɛ dɛp ɔ kä US ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. But wä kɛ represent ni dee wecdan ni cieŋ. A kɔn ni nɛnɛ nɛmɛ ya dɔmɛ nɛnɛ ja̱a̱ŋ a ɣöö wut däŋä ɛ kuec. Kä wut däŋä dɛn a kulɛ pak ciɛ kuec di kä Mister Lual Diŋ a ku team lɛ own cɛ ŋa̱r kä NBA kä United States kulɛ rɔ ta̱a̱ ni jɛn tëëkɛ experience bɛ na yi̱k riw rut aŋa gua̱a̱k ɔ aŋa ci gua̱a̱k ɔ. Those are the work of experience. Ca puɔ̱ny wäär kɛnɛ dua̱c kɛnɛ duäc mecni. Nakä ni mök kɛnɛ na my rɛc my boy ni and all kind of shit like that. Ca kɛ dee wä nööŋ ku kɛ la wä ŋa̱r di basketball. Kɔn Nuäär lamɛ rɔ̱dan ɛ liɛŋnɛ. Liɛŋnɛ rɔ kɛ ti lat kɔn kɛ. A wä ci kɔn rɔ liɛŋ kɛ ti lat kɔn kɛ ciɛ jɛn kulɛ da̱k kɛ Gambɛla mɔ kɛ thil nhök ɔ. Kɛ wä thilɛ wä nhök mi tekɛ kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ thil luɔt lɛ kä South Sudan kɛ wä ci kɔn rɔ ŋa̱th kuäär mi ci kɔn nhɔk. Thil nhök kɛ ciɛ jɛn bi bɛ li̱w kɛ na mony kä America nɛy ti bäm buɔ̱ɔ̱m. Kɛ wä ca riɛkiɛn ca kɛ identify bi tëëkɛ riɛk. A kɔn ci useless kɛ lem. A kɔn kɛ cia nööŋ kä mi ci thän mɛk ti kɛ kɛn go̱o̱p la ri kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ lɛ ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.